O tagata la lea e le faaolaina, a oo la ina oti, mautinoa ua oti a, oti ai lava. Amene. E alu atu e le alu i le ola e faavavau, ae alu atu mu i le afi e faavavau. A le o la ni tagata e talai, a le o ni tagata e molimau, talofa e ia i latou e le i faalogo, e le i talia le Alii. O se mea faigata tele. O le oti mai o se tagata e le i faatuatua ia Iesu, e le i talia Iesu. Faafofoga mai outou, aua ne i e ata i mea ia, aua ne i e ula i ai. Ana e le malie pe a oo i le taimi e te oti ai, ae te le i talia Iesu. E te le toe ata pe a e oti mai e te le i talia le Alii. Na o lou ee le mea o le a fai. E ee i le vevela o le afi. Ioane 12 fuaiupu 46. Ua ou sau o le malamalama i le lalolagi, ina ia le tumau pea i le pōliuli se tasi e faatuatua mai ia te au. Ioe, mai Iesu ua ou sau o au o le malamalama o le lalolagi, e aua ai ne i e nofo pea i le pōliuli. Aua a e talia loa Iesu, a e talia le malamalama mai le lagi, e le toe nofo oe i le pōliuli o le lalolagi.